Hello, i dam kim tek hia? Tuni-in ah Topa'n hun hoih in phang pia kik ahih manin ah ama min phat hang. I tutsa i zongin ah, a ding nawnte dingin ah, Topa na khephungah ka hihna bangbang kong zuan ci-in ah Topa min phatna nei khawm ni maw. Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang awn sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephungah a tawntung nuamsa ing. Kiniamkhiatin ka zuatna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van gik teng tuisuahna. Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang awn sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephungah a tawntung nuamsa ing. Lungsim tamzan ciang, lungsim tamzan ciang damna mun, nopphun dah hun ka tunna, hehnepna kicin omna, mun dang bang tawh ka teh thei diam? Oh, nuizel kapzel Topa nang tawh, laitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kidim. Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang awn sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephungah a tawntung nuamsa ing. Topa na khephungah, Topa na khephungah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang awn sukin nong domto. Na ang sungah nong pomcip hi. Na khephungah a tawntung nuamsa ing. Halleluiah. Topa khephungah zuan ciat ni. Oh, i hihna bangbangin ah zuan lehang amah nong sang hi. Tuni-in ah na lungsim na ngaihsutna khempeuh Topa ap in. Topa khephungah zuan ni. I hihna bangbangin ah Topa nong sang dingin ah amah a kigingsa in hong sang. Oh, yeah, yeah, yeah. Halleluiah. Khutte lam. Oh, i hih theihna bangbangin Topa khephungah zuan ciat in, nu le pa, u le nau, kuamah khempeuh zawn hi. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Ka hihna bangbangin hong zuang in Topa. Halleluiah. Kiniamkhiatin ka zuanna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw. Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van gik teng tui suahna. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin nong domto. Na ang sungah nong pom cipih, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Lungsim tamzan ciang damna mun, lungsim tamzan ciang damna mun, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mun dang bang tawh ka teh thei dia. Nui zel kap zel Topa nang tawh, laitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kidim. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin nong domto. Na ang sungah nong pom cipih, na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim hong sem leng nuam semsem. Topa na khephung Halleluiah. Tuni ciang khuavak pha hong musak Topa, biak Topa minthanna ngah masa ta e. Tuni nalsatte kawmkal panin mawte biak Pasian in ah, amah biakbuk siangtho zuan dingin ei mimal zah kim bang Topa in ah hun hoih pha hong pia in, Topa in ah damna hong piak man zong na tungah lungdam ko masa hang. I Pasian mah, Topa mah belin zu nei masa ni in, Late a lian 91 tang 7 panin a 12na ciang sim ning in ah. Na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, na migilote kithukkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na buk nadingin bawl in, Sangpenpa nang a hong hu ding bawl khin ahih manin nangmah tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nangmah a hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Na khete le suang a kitatkhak loh nadingin amah in a khut tawh nang hong dom ding hi uh hi. Ei sim khat kammal Pasian tan ciat mi ka dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungen ngei vekin a suaktakin a, ei lungsim a thakin a kikah ap ding. Halleluiah, Topa aw, lungdam ngei. Nangman na hoihnate kicingin Topa nangman ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat Topa na hehpihnate kicing tawh nong tuamna Topa, nangman in na lasat kawmkal panin Topa, khon hoih lohna Topa, siatna, leitung Topa nangman siatnate kawmkal panin Topa, nangma biakbuk siangtho nuai tah Topa nangman hun hoih pha nong musak a, nangmah phat thei bia thei dingin Topa, nangman hun hoih phate nong kawm lai, hute nong kop lai manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Oh, halleluiah, Topa aw, nangman lungdam ngei Topa, nangman a Topa nangma biakbuk siangtho zuan mimal khat kim ciat Topa nangman thupha pia ngiat ta in. Topa dam lo mi a hong Topa lungnem thanem mi khempeuhte tungah Topa nangmah in, Topa nangmah na vantung mite Topa na lamdangte na siangtho lawnsak inla Topa nangman thathak hong guan in. Thanem mite in thahatna ngah ta hen. Dam lo mite in Topa damna hong piaksak in. Topa nangman kikhawm thei lo, Topa nangman na sepsil bawlte mahmah zong a omnate uh ah Topa nangman sepsil bawlnate ah Topa nangman na Kha Siangtho ompih ngiat in. Topa nangman dam lo a lupmun tungah om ahi zongin, Topa nangman ka theih khak lo zato ah om ahi zongin Topa tuate khempeuh nangman na Kha Siangtho hong vehsuk ngiat ta in. Topa nangman amaute Topa tungah damna hong piaksak in. Topa suakta lo mite in suahtakna hong piaksak in. Topa nangman ka pawlpi uh, Topa ka mimal nuntakna uh ah Topa nangman na Kha Siangtho makaih ngiat ta in. Topa nangman kote mimal kim nuntakna Topa nangman hopihna nangman lawnna thakin hong ngahsak in. Topa nangman kote Topa ka lungsim ka ngaihsutnate uh mahmah Topa nangman hong uk ngiat in. Topa ka pawlpi uh Topa nangman na Kha Siangtho khanlawhna Topa mei bang hong kuangsak kik in. Topa nangman tuni hong kigenkhia ding thu le late zongin Topa nangman nangma min phatna ahi zongin Topa nangma kammal tawh kipulak ding Topa nangma na khempeuh Topa ka siapa muk le kamte mahmah zong Topa nangman na hong sem inla Topa hong lawng ngiat in. Topa ka mimal khat kim i nuntakna a ka kitangsap uh Topa nangman na Kha Siangtho in Topa hong phulaksak ngiat ta in. Topa aw nangman lungdam ung, tuni ciang dong Topa nangman hun hong pha nong pia, Topa nangman a damna nong pia man zong ka lungdam hi. Topa nangmah hong phat zosak tawntung ta in. Na pawlpi mimal khat kim a neu pan lian pen dongin Topa nangmah hoihnate Topa nangmah thakin hong tungsak ngiat in. Topa nangman ka lungsim ka ngaihsut ka pumpi uh Topa nangman hong ngiat in ci-in Topa Kha Siangtho Topa nangman hong ompih in ci-in a sihna pongtan khia kon Pa Jesu kha bek min suangin na tungah lungdam thu kon kiap kik uh, biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in damna hong pia, ama min phat kik thei dingin ah Topa in hun pha hong piak manin nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni in ah biakinn ka pai ciangin ah, hih biakinn mai-ah mete hih lampi gei-ah, sikhan ka muh ciang mi kigual deudau e. Ka lungsim ah, Topa nang damna nong piak manin nakpi takin ah lungdam ing cih khat ka lungsim ah hong suak vat in ah, mi zato ah kilak ding a mete kigual deudau kawmkal ah Topa ama min phat thei dingin ah hun pha hong piak manin nakpi takin ah Topa tung lungdam ing. I biak Pasian min phatna khempeuh tang ta hen. Topa phatna la khat, Pasian Innkuan cih tawh Topa phatna la hong sa ning ei. Sianpha tawh kidim in kihhuai pen mah leng zong, kei tang ding nang nong simaw. A lungtang pan hong luang itna sisan hangin, vanmi bang ka siangtho ta. Pasian innkuan hi ta, a teci na ngah ta. Gam luahza zong nong pia maw? Kicinna nei lo zong ka nunna kong pia hi. Itna in hong sang in aw. Sawtna le na thukin leiba tawh kidim a leng zong, kei zawnna nang na pua a, leten hoih nei lo daipam sawlbuk panin hauhna lam ah nong kham aw. Pasian innkuan cihna ngah ta, gam luahza zong nong pia maw? Kicingna nei lo zong ka nunna kong pia hi. Itna in hong sang in aw. Ka natna thuakin nau bang kap zel mah leng, kei ni natna nang na pua a, an sung pan nong honkhia, itna tampi nong pia, na hai zong a dim le ta. Pasian in tua ni ta, tate cihna ngah ta, gam luahza zong nong pia maw? Kicingna nei lo zong ka nunna kong pia hi. Itna in hong sang in aw. Pasian in tua ni ta, tate cihna ngah ta, gam luahza zong nong pia maw? Kicingna nei lo zong ka nunna kong pia hi. Itna in hong sang in aw. Itna in hong sang in aw. Itna in hong sang in aw. Phat Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Sumpiakna nei ni. Itna minthanna vangliatna tawh kidim a kote nuntakna hong cingkem ka biak uh ka Topa ka Pasian. Topa lungdam ung, nipi khat khit nipi khat nangmah in nong gualzawh topi pia. Aw Topa, sepna bawlna nei mite hi taleh, inn ngak mite hi taleh ung, Topa sangkah mite hi taleh ung, ka maban tek uh Topa nangmah in nong gualzawhpih tawntung manin na tungah lungdamna lianpen kong ko masa uh hi. Amen. Bek tham loin Topa aw, ka sepna ka bawlna tungtawn pan un ahi zongin, aw Topa, nupite in zekna bawlna pan ahi zongin, aw Topa, nangmah nong piaksa sum le paite sung panin nangmah tungah kong khenkhiat uh Topa, citpiaknate hi taleh, aw Topa, seh sawm suah seh khatte hi taleh, mission fund-te hi taleh, tuni-in nangmah mai-ah kong lui uh hi. Topa, nangman hih sumpite a siangtho a namtui nong sansak inla, a kizatna a kizekna zong nangmah minthanna, nangmah gam le leitang zaina, na minam a ponna sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Amen. A pia mimal kim tungah nangmah kamciam om mah bangin, a za 30, a za 60, a za 100 in nangman thukkik pang hi zaw inla, aw Topa, pia zo nai lo, sepna bawlna a nei lo ka om khak uh leh zong, mailam ah Topa, lawhcing sem le a sem zo le nangmah ading a piakhia zo ngiat mimal kimte ka hih theih nadingun, tuni hong pai mimal kimte ading hi taleh Topa, nangmah tungah hehpihnate ngenin, aw cihtak lo hih sum le paite nangmah khut kong muanhuai sungah Jesu min suangin kong ap uh hi, hehpih in ka Pasian aw. Amen. Hello, i dam kim tek hiam? Pawlpi mi a kuamah peuh tuni thu zaksakna hong pulak ni ngei. Tuni Tangthangpi in Topa tungah lungdam kohna le a pute innkuan tungah lungdam kohna in pawlpi bup nitakan hong vak hi. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni Upa Thangbawi in suahkha Topa tungah lungdam kohna in pulpit pak hong pia hi. Mailamah Topa in a nuntakna sungah Topa gam le lei a dingin Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. December ni 1 ni, zuih December, khangnote makaihna tawh biakinn ah kizang ding hi. Nu le pa kuamah peuh paikim sawm ciat ni. Nakpi takin ah lungdam, Topa thupha tua teng. Bye bye. Thuzasak dingin ah tunung nipi a i kiteelna tawh kisai in ah tawmcik khat lemlohna ahi zongin ah, thukhun tawh kizui in ah a kilaih pawlkhatte zaksakna nei ding hi. 2021 kum a ding kumcin kiteelna ah teelcing ahi Pa Suan Khua Tuan, Pa Ngin Suan Lang le Pa Kap Suan Paute in ministry dangah va panzawk ding hong ngetna uh tawh kizui-in thukhun 11 ina om bangin kisanga metang etkikna a kineih kik khit ciangin a nuai-a teng pawlpi upa dingin kikipsak hi. Khatna ah Pa Pau Za Nawl, nihna ah Pa Kham Lian Mang, thumna ah Pa Khai Suan Pau. 2021 kumcin kiteelna ah numei makai teelcing ahi Nu Cing Mary San le Nu Zen Hau Za Niangte unau pawlpi thukhun 11 D om bangin metang a tamzaw Nu Cing Mary San numei makai dingin kikipsak a, metang ngahzah etkikna a kineih khit ciangin Nu Niang tangin ah Nu Zen It Lun numei makai dingin kikipsak hi. Lungdam. Ding kik pah ci zen ing e. A nga veina Sunday School Ministry te meeting sia siama teng le siapa i zongin lai-at pawlpi upa ma, pawlpi upa Upa Thang Boi tawh tuni meeting nai 10 le nai 1 le minute 45 na tak kipan thei ing. Meeting ah ka khensat thute hong sim sung ning. Khensatna khatna laiphi ding vai pen, a nunung pen laiphina, Sunday School laiphina pen December 20 ni, Mai kha 20 ni na Sunday School hun mah in ah kinei ding hi. Khensatna nihna ette cing vai. Ette cing pen nungkum lam a dan mah bangin ah junior pan a nuai siah, pawlkhat ten a junior pan a tung siah cih dan a sa in ah junior zong a huam dan a kingaihsun kha in ah junior pan a nuai siah pen class sia siamahte le Sunday School director pa mate tua in ah amau ette cing hong teel ding a, tua khit ciangin ah inter le senior pen kum dang mah bangin ah khan sung panin ah sia siamahte na teel khit tak ciangin ah siapa zongin, siapa makaihna tawh ci ziau ni, a tom in ah maw, siapa makaihna tawh hih pawlpi thute zong interview tuamtuam maw, tua dotna om kik ding a, tua panin ah ette cing pen tua pan kiteel ding hi. Tua ciangin ah thumna, aw, tua ette cingte pen December 27 ni na maw, laiphi kikna nei ding uh. Senior le inter te maw, senior le inter te pen December 27 ni na ette cing laiphina a nih veina kinei kik ding hi. Tua ciang a lina ette cing pahtawina pen mai kum January kha ni 1 ni mate tua ni na letsong piakna kinei ding hi. Tua ciang letsong vai ah pen nungkum mah bangin ah a khatna, a nihna, thumte pen sumtang mah tawh kipia ding a, a khatnate pen dollar 50, a nihnate dollar 40, a thumnate dollar 30 cih danin ah pahtawina kinei ding hi. Tua pen a ngeina dan mah bangin ah December 25 ni sun Christmas ni in ah kipia ding hi. Tua ciang etteh cingte pen pahtawina lai i piak ngei mah bangin ah pahtawina lai man bawngpite khat kipia ding a, tua ciangin ah a ngawng aw mate, a ngawng aw ci ding maw, pahtawina dial ci zaw ding maw, tua kipia ding. Tua khit ciangin ah a sumtang in zong dollar 30 tawh nakpi takin ah nasia takin ah kipahtawi ding hi. Tua pahtawi nading vai khempeuh le letsong vai khempeuh hong vansak dingin ah siapa ahi zongin, Sunday School Director pa ahi zongin ah, siamah Cian Cing No ahi zongin ah, amau teng muanna lianpi tawh kisia hi. Tua ciangin Sunday School buppi letsong ding zong pen, Sunday School buppi sang a kah khempeuh letsong piak dingin ah kikhensat a, tua letsong vansak dingin ah Sunday School sia siamah teng, siamah Cing No, siamah Nuampi, siamah Kim Neu, siamah Niang, siamah Ruth Cing No te muanna lianpi tawh kisia hi. Tuate pen dollar 10 man ta piak dingin ah hoih kisa hi. Tua ciangin ah a tuamtuam ka kikupna uh a 25 ni Christmas sung hun pen Sunday School te zong siapa in nai khat sung hun hong pia ahih manin ah lungdamna kiciamteh a, tua ni in ah Sunday School ten zong nai khat sung hun kong la ding uh a, tua mun ah sia siamah nungak teng in ah tua hunte khempeuh hong makaih dingin zong muanna lianpi tawh kisia hi. Nai 1 le minit 9 in ah siapa pui thukhenna tawh meeting te nuamtak zo thei ung. Lungdam bawl gimnam kei ta ve leng uai. Ready na hiam aw? 24 ni nitak buh man tawi ding mah ngaklah bel a ngei uai. Vei tawi tak tawi zong om lai dei dan hi. Khai le Bible study, Bible study. Hi laidal na nei nuna Lai Siangtho Mangmuhna lian 17. Mangmuhna sung pen tu zawh nipi nih ciang man bawl ni na, mai kum a kipan tuna sa lawphuai zaw deuh maw? Hihte pawl bel lawphuai khol lo dan ahi ve. Pawlkhatte le lau simsim maw? Pawlkhatte na ei mi siangtho lakna a kihelte a dina hihte buaihuai ki a ci hi thiat zong om thei maw? Bangmah hi zongin ah, Pasian kammal vive manin ah i theih ding thupi sa ing. Mangmuhna lian 17 le 18na sung pen a tomin ah a beisa i sin ahi, bangci dia hi gimna lianpi kum 7 sunga a thupiangte a diakdiakin ah pengkul gukna le pengkul sagihna sunga a lauhuai mahmah gimnate a kicing zaw deuh a a genkikna hi. A kicing zaw deuh a i tel theih i semsem nadinga a genkikna hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sungah pen khuamial le khuavak kidona i cih tak ciang Satan le Pasian mite kidona om, tu laitak mahmah in zong ei Kha Siangtho hun ah zong a om mah bangin ah mailam ah zong, mailam ah cih ciang rapture mi siangtho lak khit tak cianga om lai ding thute, tua hun tak ciang kuamah kikai ngawi thei lo ding. Kei pen Satan lam la hi lo, ahih kei leh ngawngtan thuak lama a kip bangci dia a nungta ngam ding, tua lam la hi lo in ah, a laizang ah Kawlte pau le zi laih nga laih cih dan khat a hi kawikawi cih bang hi thei lo. Tu laitak bel sa la sa lo, vot la vot lo zong a lemna ciang khat om maw, khat veve. Party khawng ah zong dawn thei veve. Biakinn ah zong lem thei kawikawi cih dan maw. Tu laitak bel hi thei lai khat hi. Mangmuhna a lian khat nih thum khawng i sin sa om mah bangin ah sa la sa lo, vot la vot lo pawlpi tomtomte sungah om thei hang a, ahi zongin ah mi siangtho lak khit tak ciangin ah Kha Siangtho kila to khin ta hi ciangin ah Pasian in bangzah ta a bawlsa leitung mite hong it hangin ah Pasian hehna hai hih leitungah hong kibua ding, Pasian in ah gimna tuamtuamte kum 7 sunga hih leitungah hong sem takpi ding hi cih pen Pasian kammal in ci ahih manin hong piang takpi ding hi. Tua ahih manin ah tu laitak pawlkhatte in ah hihte pen bangci dia thupi ngaihsut kha lo, awlmawh kha lo in ah kiom thei kha, Tua ciang pawlkhatte in ah hong piang tak mah ding hiam ci-in ah zong lungsim khat ah koih khinkhian lel ci dan khat maw. Tua in lauh luat dih bel hi sam kei ven, hiang i awlmawh loh khak ding zong hi in ah ka Yangon ka sangkah lai-a ka lawmpa ka Mang tawh ko ciamnih bawl thei zel in ah. Tua ciangah Lawm Mang ci-in ah, amah hei leite ciang, Lawm Mang, tu le nang vantung gam tung kilamen mahmah ci leng, ummawh lohpi in hell khuk tung mimeu le ai cikna ka ci le, songoi ci om lo ing a ci. Hi in ah a zenzen in ah mi siangtho lakna kihel kei le hang, songoi cih tawh mah tawh mawk peuhmah, tu lai pau le mawk peuhmah cih tawh hong man lo ding a, hih Pasian hehna hai pen a beisa i sinsa teng khat khit khat kum 7 sung hong om ngiat ngekngek ding cih pen bel, tua pen bel Pasian kammal in ci ahih manin ah hong tangtung takpi ding hi cih a zenzen in ah lamet lopi in ah a om lai khak hong i om khak leh ciamteh mahmah leng khat a zong thupi veve val lo khat ding hi cih khat maw. Hai le, a ban zom in ah en le hang hih sunga a beisa i sinnate sungah Babylon khuapi cih pen, Babylon khuapi cih pen siatna namkim a kigawmna, bek tham lo in ah nungkal deuh khawng i sinsa hi, Antichrist, Khazih langpan, anti Khazih i cih ei pau a, mah Antichrist makaihna tawh politics a cih nainganzi ahi zongin ah, religion biakna ahi zongin, economic, sipuazi, sumzuak sumleina tawh kisai in ah, ama i makaihna tawh hong ukna gam, ama tua kum 7 sungah Antichrist i a thuzawhna gam, a khemna gam pen bang tawh na genteh hiam cih leh Babylon khuapi tawh na na genteh hi. Tanglai-a thuciam lui hun lai-a Babylon khuapi siatna tawh na na genteh hi. Tua ahih manin tua a paktat numei kizuak, paktat numei a cih pen a dang hi lo in ah, Mangpau in ah fornication ci in ah, tua i khiatna in ah hih kha thu lamah bangzah ta in ah Pasian in ah vantung panin ah Moses le Elijah hong paisuksak in Israel minam 144,000te zang in ah lungdamna thu nasia takin a gensak ta se mah leh hih Antichrist in ah a nung nipi maw kalsuan a i gen mah bangin ah Pasian in ah a tawpna a pen nuntakna hu nangawn pen Satan tungtawn a vangliatna Pasian in phal mawk ahi ve. Tua ahih manin tua Antichrist, anti Khazih lim melsun a lim a bawl nangawn uh pen pausak thei, nungtasak thei, tua zah dongah Pasian na na phal hi. Tua ahih manin ah tua hun tak a dam laite in ah hih pen Pasian mah hi lo hiam cih zah dongin ah a diakdiak in ah i telsiam theih ding ka gen nop thu ah, tuhun ei tapidaw Khristian hun ahi zong, Kha Siangtho hun ahi zong pen na lamdang khat peuh piang leh, hih na lamdang pianna pen, hih kha nasepna pen man ding maw, man lo ding maw cihsa ngaihsun nawn loin, Lai Siangtho in ah kha khempeuh na um kei un, a gah nen un cih hong vaikha khol khin napi in ah, tuhun ciang na lamdang a pian nak leh, na lamdang ahih nak leh mi thum, mi tampi takte tua na lamdang pianna lamah puk ngeingai pah uh hi. Um khin mai uh hi. Lungngai ding, pilvang ding leh Pasian dot ding, Pasian kammal Lai Siangtho tawh etkak ding cih lamah kiom nawn lo in ah, zia hun taktak ciang bel ahi leh bel Pasian in ah a lamdang takin, a tumdang takin ah Satan tungtawn ah a piak vangliatna sapi nihte tungah, Antichrist tungah Pasian in vangliatna pia ding ahih manin ah, mi tampi takte in ah hia hun tak ciang ah um ding hi, ama nungzui ding hi cih pen kitel mahmah hi, kimukhol thei mahmah hi. Tulaitak bangmah gimna i thuak nai loh nangawn ah zong, mi tampi takte in ah na lamdang, gentehna i cidamna khatpeuh, ahih kei leh na lamdang khatpeuh a pian tak ciang, cih ciang tuate thupi lo, Kha Siangtho in ah tuate na sem lo a ci ka hi peuhmah kei a, Kha Siangtho nasepna le kha nin nasepna pen, Lai Siangtho genkhol mah bangin ah ei Kha Siangtho hun ah limtaka pilvang taka i khen theih ding Pasian mah i dot tangtang ding, Lai Siangtho mah tawh i etkak tangtang ding. Lai Siangtho in a gensa mah bangin a kha khempeuh um kei un cih hong genkholhna om mah bangin ah, hih mun santakah Antichrist deihtakin na sem ding ciang tawh a paktat numeinu i nasepna pen bel nasia lua mahmah ding ahih manin ah mi tampi takte in um ding hi. Tua a up tak ciangin ah Pasian in ah a bawlsa mihingte a mudah kei, tuate tungah a heh kei hi lo zaw in ah, Pasian in ah hih Kha Siangtho hun a kipan, ci ciang tu hun a kipan, zia hun ciang zong Mosi le Elijah ahi zongin ah, Israel mi siangtho teng khat le tul sawmli le tul lite i lungdamna thu, Pasian thu a gen uh. Nungai gensa mah bangin ah tua sapi kihta kei un ah, a lian a nungta Pasian kihta zaw un. Pasian lamah hong kihei un ci deihtakin ah evangelist na sem napi un ah, tua hun tak ciang a um tuan lo sapi nung a zui teiteite pen Pasian in ah amah nung a zuih loh manin, ama sawl mi siangthote le hih kamsangte nih thu a man loh manin ah Pasian in tua hangin ah, cihnopna a mi, a bawlsa mite muhdah man, heh man hi lo zaw in ah, Pasian thu sang, a mi siangthote i thu sangin ah hih Antichrist, antikhazihte i a khemna um zaw, a nungzui zaw, a taltang tung le a taklam khut ah ciaptehna pia zaw uh ahih manin ah, tua hangin ah Pasian hih sungah nasiatakin ah gimna hong pia ding hi cih pen hih mun santakah behlap nuam hi hang. A neu 14na sungah sim lehang, amaute in tuuno a sim ding uh hi. Ahi zongin tuuno pen kumpite kumpi, topate topa ahih manin amah le ama sap a teel citakin amah a zuite in tua kumpi sawmte a zogawp ding uh hi hong ci hi. Armageddon galpi, galpi thumna hong tun ma deuh in ah hih mun santakah tua sapite i a khem minam tuamtuamte in ah hih mun santakah pen um nawn lo ding hi leuleu hi ve. Amau maw? Um nawn lo dingin ah, tua ciangin ah, 15 le 17na hi. 14na pen Armageddon galpi munah galpi kidona om dinga, Jesu in kumpite kumpi, tote topa ahihna hong lakkhia ding hi. Nung nipi a i gen dan mah i menah Pasian in hiah zinlingte zangin ah bangci a tua mun pen kum 1000 manna mun ding, Jesu in ah kumpite kumpi, tote topa ahihna a man nading pen bel aman hih tabahuah taya ci mah ni maw? Tua zinlingte zangin ah Pasian tua mun santakah leitang git dinga, gun tuite kangsakin tua galpi thumna hong pai theih nading uh, Saudi Arabia le, ei lo, Palestine le Israel gam lam manawi in hong pai theih nading pen tuipite kangsakin lampi amah Pasian in ah hih sungah a lamdang takin ah gal kido nading lampi honsak dinga, Napoleon in ah zia hun lai in ah hih mun santak pen gal kidona ip lah mahmah ngei a cihna mun pen tua hun tak ciang galpi thumna hong tangtung dinga, tua khit ciangin ah galpi thumna khit ciang Jesu mi siangthote tawh, rapture a kilate tawh hih leitung hong tuaksuk kik dinga, second coming i cihcih tua sungah mittang a kici khempeuh, mi khempeuh i mu dinga, tua kipanin ah kum 1000 manna sungah Jesu pen la a i sak kumpite kumpi, tote topa i cih tua mun sanah hong tangtung ding hi. A neu 15na le 17na en leng, tua ciangin vantungmi in hong genthuah lai-a, a paktat numei a tutna gun tuite pen minam tuamtuam, pau nam tuamtuam a zang mihonpite ahi hi. Tua na muh ganhing le a ki sawmte in a paktat numei mudah ding uh hi. Ama neih khempeuh laksakin a pum guakin koih ding uh a, a sa ne-in mei tawh hallum ding uh hi ci. Tua galpi thumna a tun ma diakin ah Antichrist i khemna le ama i zolnate pen tua minam tomtomte in ah um nawn lo in tua mun santakah na na langdo ding uh. Amah a khemnate pen galpi thum a tun ma deuh in maw, a tun ma diakin ah tua mun santakah amau na na langdo ding uh hi, ci a langdo uh hanga bangci a pengkul bangzahna tung ta, pengkul sagihna tung ta ciangin ah bangmah kikhel kik thei nawn lo maw. Mangmuhna lian 18 a neu 20na sungah en le hang. Vantung aw, ama siatna hangin lungdam in. Mi siangthote, sawltakte le kamsangte aw, note tungah hong gamtatna hangin Pasian in ama tungah thukhenna pia khinta ahih manin lungdam ta un, a ci hi. I ciamteh lai ta maw? Pengkul gukna ciangah Pasian in ah Satan pen vantunga Pasian omna le rapture a a kilato mi siangthote omna ciang nangawnah Pasian in a pai ding phal lai a, nawngkaisak den. Vantung mite in ah mi siangthote bittakin hong kem in ah, tua hi men bangmah hong nawngkaisak zo lo bek hi a. Ahi zongin ah, pengkul sagihna hong tum ma deuh in ah vantungah tua bangdan pai theih nading Pasian in phal nawn lo a, tawlkhat sung bang vantungah dai khipkhep hi ci hi ve. Tua hi manin ah tua a paikhiat, paikhuat a ngah nawn lo tak ciangin ah vantungah omte aw bang ci a, lungdam un, lungdam un, na na ci mawk hi sungah vantung mi in ah. Pasian ciaptehna laite maw, ciaptehna laite, sealte ahi zongin ah, pengkul sagihte le thukhenna haite a kiat khit tak ciangin ah tua a leitang bek om lai ding hi ci. Babylon khuapi pen a leitang bek om lai dingin ah, khuapi ahi ama ukna gam bei siang ding. Ama ukna gam, tua khuapi nopsakna, lasakna, music tam ngai tunna, tumna, pengkul nasepna, nasepna pan a awging khat peuh ahi zong kiza nawn lo ding a, mei zong tang nawn lo ding a, kipi kitenna, nungak tangvalte kipi kitenna cihte om nawn lo ding a, sumzonna, sumzuakna cihte om nawn lo ding hi. Pasian in tua Antichrist i khemna le thuneihna khempeuh sumai mang ta ding hi ci. Pengkul sagihna a kitum khit tak ciangin ah Pasian in tua Antichrist i thuneihna khempeuh sumai mang ding a, ngaihsun lehang tua man bang a ta nop ci ding cih pen mi nak zawh mahmah ding, mi phat mahmah ding ahi ve. Sumzon, sumzuak, sipuazi zong nopsam, nop mahmah kha ding a, music te bang ging ziahziah kha ding ahi ve maw. Bang om lai a, Moses le Elijah ni thum le lang a sih tak ciangin ah mite lungdam kisa letsong bang kipia ziahziah ding ci ahi ve. I mitkha bawl leng nop cisak mahmah kha ding hi. Mite bang a ta a zawh ding dan maw. Tua khit tak ciang Pasian nuntakna hu pia kik in ah vantungah kilato kik ding hi mawk ahi ve. Cih dan in ah zia hun tak cianga pen bangzah ta in ah a lamdang in ah vangliatna nei ding. Leitung mihingte mitmuhna ah nopci mahmah kha ding hi. Ahi zong pengkul sagihna hong kitum khit tak ciangin ah Babylon khuapi kicim maw. Hih Mangmuhna lian 18 sung, 18 sungah Babylon khuapi kicim khit ta, kicim khit ta. Vantung mite tangko ziahziah hi. Neu 22 le 23na, 24na en lehang bang tawh thukhupna om hiam cih. Nang Babylon khuapi hih bangin gim hong kipiakna pen kamsangte le mi siangtho a kithatte sisan le leitungah a kithat mi khempeuh sisan nangma sungah a kimuhna hang ahi hi. Pasian in zong pen kamsangte hi zong, mi siangthote hi zongin ah upna hanga cihtakna tawh i thuak ding mah, sihna thuak ding a kisapna munah, tun en pak leng Sen gam khawng, India khawng ahi zong, gam tuamtuam ah, ya, Africa khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah i theikhak lo hi, Middle East khawng ahi zong, Khristiante pen kinak bawlsiat mahmah, mei tawh kihal ci ahi zongin ah, tuamtuam ci mai ni, media mu kawikawi hi hang. Pasian in na phal mawk hi. Sawltak hun ah zong, sawltak hun khawng in zong Pasian in sawltakte i nungzuite a sih dan khawng zong pen lipkhap huai mahmah mah tawh hi, Pasian in phal hi. Tua mah bangin ah zia hun tak ciang zong rapture i pha kei leh bangzah ta in ah lipkhap huai takin thahna, sihna kituak ding hiam cih bel kigen thei lo. I mitkha zong bawl ngam kei li a hang. Ahi zongin Pasian in phal hi mawk ei ve. Zan a i gensa mah bangin Moses le Elijah vantung pana hong paisuk kik nangawn pen Pasian in zia migilote ci mai ni, sapi nihte i khutlum a sih ding. Ni thum le lang sung pen tau tung kikoih ding, mi khempeuh in en ding in ah, lungdam pawi bawl ding, letsong kikhai ziahziah ding, kipia ziahziah ding cih pen bel ngaihsut huai mahmah. Khat veivei mihing muhna, mihing ngaihsutna pen leng Pasian zong a ngaihsut dan koi bang a tam cina huai liang. Leitung pana ei dana nu le pa ngil sung pana a piang hi lo in vantung pana paisuk in ah, tua banga sapite bawlna tawh sisan ming mek cih dan khawng zong cina huai mah tawh. Bang bai zong in ah Pasian i zia, Pasian i phal na na hi mawk hi. Ahi zongin ah a tawpna ah, a tawpna ah pen bang na ci hiam cih Pasian in tua a kamsangte, mi siangthote sisan na na sik kik tektek hi. Pasian in lipkhap huai tak, lungkim huai takin ah Pasian na na ngawt kik, na na sumai mikmek in ah, dena i gen mah bangin ah, vantung aw, lungdam un. Kamsangte aw, mi siangthote aw, lungdam un. Pasian i ciaptehna hai, ciaptehna a kihonnate hi zongin, pengkul sagihte hi zongin, tua hai gukte tungtawna hih leitunga thumlum mite bawlsiatnate hi zongin ah, Pasian Khazih a langpang Antichrist te le a pawlte khempeuh Pasian i thukhenna pen lungkim huai mahmah hi. Lungdam un na na ci ngekngek hi. Tua ahih manin ah i theih, tuna ciangciangah i thukhupna ka gen nopna thu ah, tapidaw nuntakna i cih pen mi tampi takte in ah a nuam hithiat den dingin ah kingaihsun hi. Pasian zia i cih pen, ute naute, upna tawh i kalsuanna sungah Pasian in i upna a letna tantan le, ahih kei leh i thungetna i hatna tantan zong Pasian in ah cidamna hong piak hun zong om ding a, Pasian in ah a hang tuamtuam tawh hong sap nop man ahi zongin ah, hong thuhilh nop man ahi zongin, ama minthan nading Pasian in ah thu-um mite pen ama deihna bangin ah gim zong thuaksak hun om thei kha mai tak hi. Hong thuhilh zon hun zong om thei, hong tawsat hun zong om tak hi, om thei tak hi. Bang hang hiam cih leh David kumpipa in bang na ci a, aw, Pasian aw, la hong zawngsak lo khin, la hong hausak lo khin cih khawng a zong. Khat veivei thu-um mi pawlkhatte in ah, ahi thilthial zaw deuh nasep khawng senpi phamel lote zongin ah, a cina mun phadiakte khawng pen en Pasian tawh a kingamla zaw deuh leh, Pasian i deihna bang a gamta lo, a thuzui zo lo, thu a ngen zo lo, a citak zo lo cih dana zong kimu pahpah hi, en thu kikhen pahpah in a hiang Pasian zia pen tua bang nana hi pahpah khol lo hi cih dinah tuninah gen nuam ing. Tua ahih maninah Khristiante cih pen vantung i tun tak cianga vantung gam i nopna hi leitungah Pasian gam a ciam ding, a nungta ding i hih mah, i hih zah khatinah Pasian in zong hong phalna mun a om tak cianginah, haksatna ahi zong, gimna ahi zong, natna ahi zong a kituak lo ding hi. Tuate tungah pen thu i kikhen pahpah le pen Pasian i deihna tawh zong kituak khin pahpah lo kha ding hi cih khat maw. Hi mun santakah ahi zongin a tawpna Pasian Antichrist le a pawlte i gamtatna pen Pasian in sumai mekmek hi cinah tua zong i theih ding. Tuninah tuna ciang a kihanthawn hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. I vekpi in dingto diam? Dingto in Topa phatkhawm ding hi hang. Nisimin ah ama itna, kikhel ngei lo itna, agape itna tawh ngit den tua i Topa phatkhawm biakhawm ding hi hang. Halleluiah. I kim i pam ah natna satna om mah ta se leh Topa in tunin cidamna hong pia in. Nang le kei a biakbuk siangtho hong zuansak tua Topa khatvei khutbetna pian pahtawi khawm ding ni. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, phatna biakpiakna sungah maw, mihing khat le khat i kipiak theih loh Topa kiang pana hong pai lungnopna, suahtakna, cidamna, gualzawhna thupha thusimte Topa in koih hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Kumpi David te khawng hi gualzawhna thudang ladang hi kei ve aw. A lungsim khempeuh tawh Topa phatna hang bek hi ve aw. Halleluiah. Tuucingin a om laitak nangawnin Saul kumpipa le Israel galkapte kihtan mahmah pa, Filistia pa, vun at loh pa, Goliath, dawi biapa, Topa in amah a phatphat, amah a pahtawitawi David zangin a saili le a sailungtang sungah ama vangliatnate koihin sailungtang khat tawh galkap tampi tak i kihtan mahmah pa tungah Topa in gualzawhna pia thei hi vaw. Halleluiah! Halleluiah! Tua Topa pen phatkhawm biakhawm ding, tua Topa maipha i muh nak le i nuntakna sungah bang hiam a haksa pen, tua Topa in hih theih loh khat zong nei kei ve aw. Tua ahih manin tunin a nisimin a itna tawh ngitin, a nisimin a thumaanna tawh ngitin, i haksa i nuntakna sungah khat veivei ciangin haksatnate tuihual bangin hong khan ciangin, ka tate aw, tua haksatnate a daisak thei pa keimah hi veng aw ci tua Topa phatkhawm ding hi hang. Halleluiah. A nisimin ci a Topa min phatna nei khawm ni. Halleluiah. Khut bengin i lungsim khempeuh sung gen tua Topa phatkhawm ding hi hang. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna. Halleluiah. A nisimin Topa hehpihna. Hei, hei, hei. I cing den hi. A nisimin. A nisimin a thumaanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thuphate. Hei, hei, hei. Halleluiah. Hei. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntung in ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai cih om ngei lo, yeah, lamlai cih om ngei lo, hong leh den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin, a nisimin, a nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den hi. Kicing den hi. Halleluiah. A nisimin a thumaanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate. Hei, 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 hei. Kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak tua Topa hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntung in ei tawh hong omkhawm den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntung in ei tawh hong omkhawm den hi. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Yeah. Lamlai cih om ngei lo. Hong leh den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Amen. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin, a nisimin, ka za lai. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den hi. A nisimin. A nisimin a thumaanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thupha. Halleluiah. Huihpi tuihualte daisak to na mai hei. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm. Huihpi tuihualte daisak thei Topa hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Hei, hei, hei. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo. Yeah. Laplai ci om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim huihpi tuihualte. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin nang tawh hong om khawm Topa hi. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Halleluiah. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Na haksatna tuipite a daisak ding tua Topa hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Zekai ci om ngei lo. Laplai ci om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo. Laplai ci om ngei lo. Hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Ka Topa khut beng na bia pa pan khawm ni. Halleluiah. Oi, hong nusia ngei lo, taisan ngei lo tua i Topa hi. Halleluiah. Khut beng na bia Topa pha ka sa nei pa pan khawm lai ni. Hei, hei, halleluiah. Lei le van bawlpa. Lei le van bawlpa, vanglian. Na kilawm hi, pahtawina tang ding. Hei, hei, hei. Halleluiah. Na pilna sang ei, na lunggel sang ei, na siamsate sut zawh lo. Halleluiah. Hei, minthanna-te le vangliatnate bel tangtawn, tangtawn nang ahi hi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang van ah. Kote hong it pa, kote hong huai pa. Kote hong it pa. Hei, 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 hong huai pa. Nong itna lianin ka nin sa. Bangmah lote zong nong kem nong huai a. Nong lamto ek lei panin. Lamto ek lei panin. Hei, hei, halleluiah. Minthanna-te le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen om kei Topa. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang van ah om. Ka dahna uh thei, ka lungkhamna uh thei. Ka hei, hei, halleluiah. Ka lungkham uh thei, ka mangbatna uh thei pa. Cina damsak cia, mi singsak cia. Damsak cia, mi sing. Thuneihna teng nang ahi. Neihna teng nang ahi. Hei, halleluiah. khuaipa, kote hong itpa, kote hong huaipa, nong itna lian in. Bangmah lote zong nong kem nong huai a. Hei, hei, nong kem nong huai a, nong lakto eng lei panin. Amen. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi hi. Nang bang a vanglian pen, hei, hei, nang bang a thupi pen om lo Topa. Halleluiah. Hei, hei, ka dahna uh thei, ka lungkhamna uh thei, ka dahna uh thei, ka lung, ka mangphatna uh thei pa Topa nangmah hi ci. Cina damsak ci, misi hingsak ci. Misi thuneihna teng Topa nangmah hi. Halleluiah. Hei, hei. Minthanna le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen om kei Topa, nang bang a vanglian pen. Hei, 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 halleluiah. Hei, hei, nang bang minthanna le, minthanna le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Oh, halleluiah. Nang bang a vanglian pen. Hei, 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 lei le tang vana om. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian. Dikna tawh hong tuam Jehovah sikin aw. Dikna tawh hong tuam Jehovah sikin aw. Hong ompih tawntung. Hong ompih tawntung Jehovah Shammah. Lungnopna Jehovah Shalom. Hei, halleluiah. Hong hausak hi. Ka sawtna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa hi teh hong ci lei pa hi teh. Topa hi teh hong ci lei pa hi teh. Topa nei teh hong ci lei nei hi teh. Topa nei teh hong ci lei nei hi teh. Topa bawl thei hong ci lei hi pa hi. Topa bawl thei hong ci lei hi pa hi. Vangliatna khempeuh pia zo. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Amen. Hong hausak hi. Ka sawtna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Amen. Jehovah Rapha. Amah min, amah min a ding thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa dam teh hong ci leh dam hi teh. Topa dam teh hong ci leh a dam hi. Topa hau teh hong ci leh hau teh. Topa hau teh hong ci leh a hau. Amen. Si ding nat ding launa pan hong hum hi. Na van hong hum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Singlamteh tung hong. Hei, hei, halleluiah. Hong hausak hi. Ka sawtna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding thuman lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa hi teh hong ci leh hi pa hi teh. Topa hi teh hong ci leh hi pa hi. Topa nei teh hong ci leh nei hi teh. Topa nei teh hong ci leh a nei hi. Topa bawl thei hong ci leh hi pa hi. Topa bawl thei hong ci leh hi pa hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Vangliatna khempeuh hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sawtna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah. lampi ah hong kha Jehovah ah, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah hi. Topan damte hong ci le dam hi te. Hey! Topan damte hong ci le a dam hi te. Topan haute hong ci le hau hi te. Hey, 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 hey. Halleluiah. Si ding na ding lau na man hong kum hi. Halleluiah. Singlamteh tung hong thuak. Amen. Hong hau sak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Hey, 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 hey. Halleluiah. Topan damte hong ci le dam hi te. Topan damte hong ci le a dam hi. Topan haute hong ci le a hau hi te. Topan haute hong ci a hau hi te. Si ding na ding lau na man hong kum hi Topan. Si ding na ding lau na man hong kum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Amen. Hey, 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 hey. Halleluiah. Hong hau, hong hau sak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amen. Amah min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah. Halleluiah. Gualzawhna hong pia ka Topa. Na dam lohna te damna hi te cin, Topan damte hong ci le. Topan damte hong ci le a dam hi te. Topan haute hong ci le hau hi te. Haute hong ci le a hau hi te. Si ding na ding lau na man hong kum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Singlamteh tung hong thuak. Amen. Hey. Hong hau sak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah. Hong hausak hi. Hong hau, hong hausak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian. Amen. Jehovah Rapha. Oh, hallelujah. Amah min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hong hausak hi, ka samna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Amah min a ding thupha lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia. Gualzawhna hong pia Topa khat vei khut beng a pian pahtawi khawm lai dia. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, tuni nang le kei gualzawhna teng pia in, hauhna teng pia in, damna teng pia in. Tuni nang le kei tang dingin hong thuak tua Topa ngihnate khat vei lungngai khawm ding hi. Oh, na lungsimte sungah tua Topa ngihnate khat vei na lungngai le daitakin tua Topa ngihnate sungah khat vei ama khe phung khat vei zuan khawm lai ding hi. Oh, halleluiah. Nang le kei tang dingin gimin tawlin ci loin Kalvari mual tungah a nuntakna piakhia tua Topa ngihnate khat vei lungngai khawm lai ding hi. Halleluiah. mual tungah singlamteh tul gemgam, en theihna maizum na lim a, tua khuampi ka it hi. Tua khuampi ka it hi. Leitung bukpi tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Amen. Tua singlamteh ken hngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh ma. Halleluiah. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Mi in tua singlamteh, mi in tua singlamteh a thusim loh hangin, a thusim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in, ken ka phawk tawntungna a thu in. Pasian tuuno in, Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, nopna nusia in. Kalvari mualah tua pua ding hi. Kalvari mualah tua pua ding hi. Halleluiah. Tua singlamteh ken hngilh ngei kei. Hi lua ei Topa, hi lua ei Topa. Zawhna min pha ka tut zawh ma. Tua singlamteh kha kei nung ei Topa. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khuk ka khetna hi mah leh, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, ka mawhna. Amen. Sisan luangin Jesu hong si. Pasian Tapa sisan siangtho a hong panna. Pasian Tapa sisan siangtho a hong panna. Tua singlamteh ken velvel nuam ing. Velvel nuam ing. Tua singlamteh ken hngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khuk ka khetna hi mah leh, tua singlamteh khuampi, tua singlamteh khuam ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka thuakpih hangin, taina zumna ka thuakpih hangin, tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Amah tawh minthang khawm dingin, amah tawh minthang khawm dingin. Oh, tua singlamteh ken hngilh ngei kei ning. lut zawh mateng. Halleluiah. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhuk ka khekna ni. Nang le kei tang dia tuam thuaksak tua Topa tungah lungdamna zahzah kikona nei khawm dia. Halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa. Ka mawhna hong maisak a Topa, hong siangsak Topa, kong deih khak pan lungdam ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, nang tawh Jesu a kote, kote lungdam ung ei Topa. Nong sing nong kepna hangin lungdam ung Topa, kote kikep zawh man hi peuhmah kei Topa. Nangmah nong om kei leh kote kikepna a mawkna hi Topa. Kha Siangtho aw, nangmah kong kisam hi Topa. Tuni-in a dam lo mi hong paite damna hong pia Topa, suakta lo mite suahtakna hong pia Topa. Hei, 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 hei. Halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa. Hei, lungdam ung ei Topa, na hoih hi. Kumpite kumpi Topa, Topa nangmah hong phat khak ung ei. Nuam pian ung ei Topa. Amen, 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 amen. Topa dam lo paite damna hong pia Topa. Hei, lunggulhna tuamtuam nong paite Topa nangmah na thei hi Topa. Kha Siangtho aw, ka nuntakna sungah nangmah kepna, nangmah cinna bek kisam ung Topa. Kote kicinna, kote kikepna na mawkna hi Topa. Oh, nangmah kiang, nangmah singlamteh pan a ka ngah ung Topa, suahtakna thakte Topa. Oh, Isa, halleluiah, halleluiah, Topa na mimal kim tungah Topa na man tungsak in Topa. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu min tawh thu kong ngen. Jesu min tawh thu kong ngen. Halleluiah. Hong nawngkaisak kha gilo nge khepna khempeuh Topa, Jesu min tawh ka hawlkhia. Halleluiah. Oh, halleluiah. Satan vangliatna khempeuh Jesu min tawh ka hawl. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Oh, halleluiah. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Sisan luang Jesu hong si. Pasian Tapa sisan siangtho hong banna. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna. Tua singlamteh ka velvel nuam. Ka mawhna hong maisak, khatvei lai, ka mawhna hong maisak. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Sisan luangin Jesu hong si. Pasian Tapa sisan a hong banna. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna. Tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Amen. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhuk ka khekna ni mateng. Topa, lungdam ung. Cingtak lopi, kilawm lopi mah Topa na sisan, na Tapa sisante kote tungah Topa nong taksak manin lungdam ngiat ung ei Topa. Ka mawhna hong maisak bek tham lo Topa, damna hauhna teng pia tawh Topa kong neih khak man hampha ung Topa. Ka nuntakna sung uah Topa, kote kikep zawh man, kote kicin zawh man hi peuhmah kei Topa. Nangmah nong kepna hang bek hi Topa. Kote kikhemna, kote kicinna a mawk napi Topa, nangmah nong kihel nak leh Topa, nangman hih in na cih nak leh ahi den Topa, nang kong neih khak man hampha ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah Topa phatna, biakpiakna, minthanna khempeuh nangman tangzaw ta in Topa. Tuni-in nangma salpa tung pan kipulak khia ding thu le late Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi Topa. Kote adingin kul a kitaksap na sak bangin na tapa na salpa tung pan Topa, nangman pulak khia zaw ngiat ta in ci nunin Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Body of Christ, Jesus is soon to come. The scripture says, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord." He will come when you least expect it. He could come today. He could come tomorrow. He could come anytime. We must be ready. Luka lian 21 a neu 11na sungah, mun khempeuh ah nakpitakin zin hong lingin kialpi le pulnatna hong tung ding hi. Lai Siangtho in ah i Topa Jesu a hong paikik ni ma in ah thupiang dingte, a genkholhnate tangtung khinta. Leitung mun khempeuh ah pulnatna nasiatakin om laitakin, sanggam tuni in ah i Topa hong paikik ding, mi siangtho laktoh ni-a ding hun in ah i kigingkholhna hiam? I vekpi in ah, misi in ah i Topa hong paikik ding hun lungngai khawm ni. Thukhenna ni hong nai zo ta. I vekpi in sa ni. Sanggam aw, bangci ding na hiam? Lungngai loin, in om khin maw? Mi siangthote, mi siangthote hong lak dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu lei pan hong lak dingin kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Mi siangthote, mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu lei pan hong lak ciangin kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Tenate, Pasian kammal a cih mah bangin ah, tuni in ah nang le kei sih ding ngakin ah leitungah a nungta hi kei a, lepmat li a pha i gilpi a ding a nungta i hi kei a. Te naute, i tate hong khantoh ding ngak in ah a nungta i hi kei a. Tuni in ah i Topa Jesu a hong pai kik ni ding a ngak in ah a nungta i hi hi. Te naute, tua ni ding i ngak laitakin ah leitunga thupiang dingte, leitungah Topa genkholhnate a vekpi in ah tangtung ta in ah, ama a hong pai kik ni a hun Tapa in zong thei lo, kuaman thei lo in ah, Pa Pasian bekin thei hi. Tuni ciang dong a hong pai nai lo thu in ah, leitung mimawhte a hun lapin kisikin, a beisa kha nih sungah i sinsa ahi gimna lianpi sungah mihing hihna tawh hi zo mahmah lo ding kuamah in ah ngawngtanna sihna tawh a upna uh dinpih zo lo ding cih Pa Pasian in mihingte dinmun hong tel lo mahmah ahih manin ah, tuni-in ei leitung mihingte adingin ah hun manpha pen, hun lian pen hi ci-in ah gen nuam hi hang. Te naute, i Topa Jesu hong pai kik ni ding hun in ah i kikhop laitak zong hi thei a, i nasep laitak zong hi thei a, i upmawh loh penpen hun laitak hi ding hi ci-in Lai Siangtho tungtawn ah ki-um hi. Nungak tangvalte in ken zi nei phot ning, pasal nei phot ning ci ahi zong, nupi papite in ka tate tha ne nuam lai ing ci ahi zongin ah, ahih kei leh hih leitungah Pasian na ka lungkim takin ah sem nuam phot lai ing ci ahi zongin, America i nopsakna tawlkhat sung peuhmah ciam kha nuam ing, sin nuam ing ci ahi zongin ah, mihing lam panin ah i gen ding tampi tak om ding a, ahi zongin ah nang le kei leitungah i pian ding zong Pa Pasian in hong dot lo mah bangin, a Tapa Jesu a hong sawl kik ding hun zong hong dong lo ding hi. I kigingkhol nai hiam? Te naute, tuni in ah i lungngaih khop ding thu in ah, Topa Jesu a kilehhek ding ni madeuh nitak in ah, a nungzuite tawh a omkhop laitakin ah, Topa Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, Johan a lian 13, a neu 33na sungah, note tawh sauvei ka hong omkhawm nawn kei ding a, note in ah nong zong ding a, ahi zong keima pai in ah note nong pai thei kei ding uh hi, ci-in ah Jesu in a gen tak ciangin, Peter mah zong hong lunghimawh in ah, aman khual a zinsan ding, mundang a paisan ding sa in ah, aw Topa aw, na paina na pai ning. Ka sih leh zong nang tawh si khawm ning. Ka thuak leh zong nangmah tawh thuak khawm ning, ci-in ah kamciamna na pia in. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in ah ama gennopna thu nungzuite kiangah tamveipi tak tua mah in ah genkhol khin hi napi in ah, tel thei mahmah lo ahih manin ah Topa Jesu in vantung gam thu le leitung mite gumkhia ding ahi leitungah Pa Pasian a sawlna thu limtakin ah gen kikin, a gen kik khit tak ciangin ah Thomas a kici a nungzuipa zong kei dan a na a tel cinten nuam, a tel siset nuam pa khat hi tuak hi. Tua pa in ah, Topa aw, na pai nading lampi thei kei ung. Tua lampi pen koi lai hi mawk ding hiam? Hong hilh cian in, a cih tak ciang Topa Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, keimah in lampi ka hi hi. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang lo in ah kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci-in ah nungzuite kiangah, tulai pau le kap khat a tuk lo mawk ahih ciang a, tangtang mah na na gen in ah, indirect a kingah lo, tangtak in ah Topa Jesu in ah nungzuite kiang hong na gen mah bangin, ute naute, rapture i tel theihna, i mitkha luai theihna ni video lak hang a, Lai Siangtho sungah zong gen hang a, a za ngei lo kuamah kiom nawn lo ding hi. Mi a ding dan a, a lakdak dan a kituat in, ahih kei leh hih lungdamna thu ahi zongin ah, i Topa Jesu hong pai kik ni ding hunte ahi zongin ah, mi siangtho la khit taktak hih leitungah thupiang ding gimna lianpi kum 7 thute i gen tak ciangin ah, thu mi tampi takte in amau a ding kibulh lo in ah kiawlmawh lo hi. Leitungah i duh lai, i deih lai, i kitangsap le i sep i bawl nop laite bekbek kimitsuan kha in ah, tua banga awlmawh kha lo in ah, kinbawl kha lo in, Jesu in a nungzuite tungah tamveipi tak genkhol ta se mah le, Jesu in nungzuite sungah a muan penpen ahi Peter in zong pen khuadang khuakhual zin pak ding, gam mundang mundangah a pai pak ding danin tua ding ah na na tel lo mawk hi. Thomas a kici pa in zong na na tel lo in ah, ahi zongin ah tel sitset nuam, tel cian nuam ahih manin ah, Topa aw, tel kei un a gen nop dan hong hilh cian in. Tulai pau le hong siang gen mah in. Nong hem gen tak ciang tel thei kei ung cih thu ngom takin Jesu in a tangtakin ah vantung thu a gen nopna limtakin ah na na hilh cian a. Ute naute, tuni in ah, den a i gensa mah bangin leitungah rapture mi siangtho lak ma in ah leitungah thupiang dingte genkholhnate vekpi in tangtung khin in, leitung mun khempeuh ah pulnatna hong tangtung, hong tung ta in ah, leitungah a thahat pen, a lian pen cia mi khempeuh i tunnopna America leitang in ah control zo nawn lo hi. Cianmazi lam hi ta leh, gal lam hi ta leh, sipuazi lam hi ta leh, a thahat pen, a lian pen gam Zomite bang pen bangzah dongin ah US genpi hiam cih leh, vantung gam ka tung kei phial zong phamawh kei, America tung bek leng ci nangawn in ah kigen in ah, ko tun tung lai in ah ci se leng America mi 100 khawng bek kiom panin, Kawlgam lam panin ah mi, i mipi sapite i awging pen bang kici hiam cih leh, leitunga scientist mipilte in ah YouTube pan, satellite panin ah leitung bup ah mihoih kua om hiam ci-in ah satellite hong zonzon tak ciangin ah, Tedim khuapi sakol, leilum panin ah Pa Ai Mung lakhia hi ci-in ah, DV Pau amah a masa pen in ah minthang mahmah hi ve. Tua tak ciangin ah Billy Graham Conference tawh siate hong tun behbeh in ah, ko tun ma na tung khin hong tun beh lai in ah, tuate pen bang ci hiam cih leh, nguai, i muan i suan i siate, i thugen siamte, i makai siamte, sia tampi tak vantung gam pai ding pen America transit ta hi kici. Tua zah dongah i etpina mun America leitang in ah, te naute, tu laitakin hih Ohio State ah pandemic COVID-19 i cih pen ni khat in ah 8000, 9000, nung Thanksgiving Day ma deuh in ah 11000 pha zen hi ve. Ni khat bekbek bangzah ta in ah lauhuai. Ci le sa lam pan en la ngaihsun lauhuai mahmah. Ai Topa in thupha hong pia, i thungetnate, kikonate Topa in hong dawng in, i upnate hong khangsak in, khat le khat i itna deihsakna tawh i thungetna, i thum i taunate Topa in hong dawng in ah, i pawlpi sungah nat le satte hong om, hong nawk kha lo in ah, Tua Topa minthang ta in, tua Topa tung lungdam ko na, khut beng zen ni ute naute. Hih bangin ah i ci a dam laitakin ah, bangzah tan ah leitung ahi zong nang le kei omna hih Franklin County, Columbus area, bangzah tan lauhuai hiam cih pen leitung mit tawh en leng ngaihsut ngamhuai lo phial hi. Ni khat in ah case 400 om laitakin ah kilau mahmah in ah, tun a 120 bang hong kai in ah, nidang a zah kilau nawn lo hi lai ve. I gennopna, ka gennopna thu in ah bang hiam, a bulpi in ah leitung sia mahmah ta hi. Leitung sia cihtakin sia ta hi. Te naute, genkholhna nidang a a piang ngei nai lo tampi tak tung khin ta hi. Tua ahih manin ah tuni in nang le kei in ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah gen mah bangin, keimah in lampi ka hi hi. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi a ci mah bang ute naute, rapture in ah i kongbiang hong tung ta hi vaw, i kongbiang tung ta hi ve. Mi a dingin ah koikoi nawn ken. Na zi a ding, na pasal a ding, na tate a ding, na sanggamte a dingin koikoi nawn ken. Pawlpi mite a ding koikoi nawn ken, mipi sapite a ding koikoi nawn ken a, nang mahmah a dingin koi in ute naute. Tuni nang mahmah a ding koi in. Bang hang hiam, hih leitung sauvei dam nawn lo ding hi ute naute. Sauvei dam nawn lo ding hi. Pasian in nang le kei ip lah dan ah aman hong en en nawn lo ding in ah, tuni hong pai nai lo pen a hang dang hi lo. Nang le kei gupna huang sungah i lut mengmeng ding. I mawhnate kisik in ah ama kiang i zot ding. Hun hong pia lai, chance hong pia lai hi vaw. Chance hong pia lai ve ute naute. Tua hangah hong pai nai lo bek hi. Ready, ready khin lua. Vantung nong bawl khin lua. Na khempeuh kicing khin. Ahi a hong pai nai lo bek hi ute naute. Tua ahih man ei lam panin i kigin kei khak ahih leh, alarm, ahih kei leh signal a gingging hi ta hi ve. A khuangkhuang hi ta. A khuangkhuang hi ta. Inn lamah ang masa hong khuang. Ihmut nuam lai, ang nihna khuan tak ciang thawh loh phamawh. Tun a nihna a khuang hi ta hi. A nihna a khuang hi ta. Nai mahmah, nai mahmah ta hi ute naute. Tua ahih man Jesu in ah note lunghimawh kei un ci. A neu khatna, note lunghimawh kei un. Lunghimawh kei un cih tak ciangin ah, ute naute aw, tuni in ah nang le kei in ah i lunghimawh loh ding Jesu in hong vaikhak hi. Tua thupiangte a awlmawh lo ding, ut banga om ding cihna hi lo in ah, tuni lungmuang takin na om un. Lungmuang takin na om un. Bang hang hiam cih leh na tun nading uh thei in ah lungmuang takin om un a ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. Ute naute, ni nga ni in ah Kha Siangtho gah nam kuate limtakin, mi 30 bang limtakin a kikum in ah, tua sungah Kha Siangtho gah khat pan a, kua sung pan a khat in pen peace, peace, lungnopna, lungnuam hi mawk hi ute naute. Tua lungnopna pen mihing lam panin den a i cih dan a kim le pam in leng a kipusuak ngam ding bang hi lo. Ahi zong tua Kha Siangtho tawh kidim i cih lungnuam hi vaw. I lungnuamsak. Kim le pam a gal kidona, pulnatna le vai tuamtuamte, haksatna, kitot kiselna, gal kidona om ta se mah le i lungnuam, i lungnuam. Tua lungnopna pen Kha Siangtho bekin hong pia thei ahi hi. Kha Siangtho bekin pia thei. Tua ahih manin Jesu in a tel ciang, note na lunghimawh kei un, note na lunghimawh kei un, na na ci. Bang na ci lai a? Pasian um un a, kei zong hong um un ci. Pasian um un a, kei zong hong um un ci. Tena ta. Pa Pasian le Jesu, Tapa Pasian. a kikimna i sungah hong lak hi. Pa Pasian tun omna mun na tun theih nading uh ken zong kong tunpih zo hi. Kong tunpih zo ding hi. Kei zong Pa mah tawh a kibang Pasian ka hi hi a cihna hi. Pasian upna kei zong hong um un ci hi lian hi. Jesu in Pasian a cih ciangah Pa a cihna ahi hi. A nuai en suk leng, eite om nading mun Note om nading mun bang ci a? A bawlkholh dingin ah ka pai ding hi ci. Ka Pa inn sungah a om nading mun tampi a om hi ci. Ka Pa inn sungah bang ci, om nading mun tampi a om hi. Te naute, Pasian in ah a kicing takin ah a bawlkholh ahi hi. Tua pen Jesu in ah hong theisak hi tuni in ah. Nang le kei om nading mun tampi om lam pen Jesu in hong gen hi. A om lo ding hi leh hih bangin ah thu ka hong gen kei ding hi. Note va pai-in, kei va pai-in note om nading mun ka va bawl khit ciangin keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. Amen. Hong zui vo, note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. Amen. Topa in hong kamciam mah bangin hong pai kik ding hi. Hong pai kik tak ciangin Thessalonika sung le Korin laikhak sungah a genkhol mah bangin ah, a beisa a hong nusiasa i it i ngaih i nu i pa i pi i pu, i sanggamte, i lawm i gual, i innkuanpihte, a sisate pen ei a nungta laite tawh, Jesu tawh vankim lai-ah huih lakah i kimuh mahin amau thokik in ah na kimu masa ding hi. Tua khit ciang ei kimu ding in ah vantungah, meitungah, huih lakah ei laktohna thakhat thu in ah a kilato dingte i hi hi. Tua pen Jesu in hong kamciam hi. Tua hun ding pen i ummawh het loh penpen hun hi ding a, i mawtaw hawl laitak zong hi thei hi. Vanleng tungah i tuan laitak zong hi thei hi. I ihmut hithiat laitak zong hi thei hi. Inn ah i om hithiat laitak zong hi thei, nasep laitak zong hi thei. Biakinn ah i tutkhop hithiat laitak zong hi thei hi. Tua ahih manin ah bang hun bang hun hi thei ahih manin ah, ute naute aw, vantung gam taan nading ahi lo hangin ah, i Topa Jesu hong pai kik ding hun pen Lai Siangtho gen mah pen note paubanna om het lo dingin na nungta un ci ei ve. I kam sung khong bang lo khat, i muam laitak khong Jesu hong la to lian le koi banga i dawn ding hiam cih khat. Nam philphial a i om laitak khong Jesu hong la to mawk le koi banga i dawn thei, amah i dawn ding hiam cih khat. Nang zong ut kei ni teh, kei zong ut lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, i leitung pumpi Kha Siangthote na biakinnpi ci ahih manin ah, tua Jesu hong pai kik ni hun, sun zong hi thei, zing zong hi thei, zan zong hi thei ahih manin ah, paubanna om het lo in ah i nuntak ding. Kha Siangthote kidem ding. Kha Siangtho gahte gahto, gahto, gahto in ah, amah hong pai tak ciang amah Jesu lim le mel sun dingin ah Jesu in a hong deih ahi hi. Telsiam in Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Keimah in ah lampi ka hi hi ci. Amen. Keimah in lampi ka hi hi ci. Keimah in tua vantung gam tun theih nading a hong lak thei pa ka hi hi ci lo ai ve. A hong hilh thei pa ka hi hi ci lo. Kei mahmah lampi ka hi hi ci. Leitungah biakna tuamtuam om in, tuate in bang ci hiam cih leh, biakna khempeuh hoih hi. Tua biakna khempeuh limtak i zuih nak leh lai vantung gam kitung ding hi ci-in ah hong khem uh ahi ve. Sapi na sem nai lo hong khem khin pah mah lam. Jesu in ah kei lo in ah Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi, ci. Keimah bek lampi ka hi hi, ci, ute naute. Tua ahih manin ah tua ngaihsutna dangdangte i gen khawng tawh i buai het lo ding thupi mahmah hi. Thukham zuihna hangin ah vantung gam kitung thei ding hi ci lo hi. Gamtat pha, i gamtat zawhna tawh vantung gam kitung thei ding hi ci lo hi. I hanciamna tawh vantung gam kitung thei ding hi ci lo hi. I thunget zawhna tawh vantung gam kitung thei ding hi ci lo hi, ute naute. I mawhna khempeuh kisikin a hun lapin ah Jesu kiangah zuanin, Topa Jesu aw, ka mawh ka khelhna tawh hong pai hi. Na mai nuai-ah hong kilu ing, khial lua ing Topa aw. Ka mawhnate hong maisak in, nang lo buang lampi dang om kei. Nang lo buang Pa kiang tun nading, vantung gam tun nading lampi dang om lo hi. Mi pawlkhatte in lampi tuamtuam, lampi dangdang tawh kitung thei ci phial zongin ah, tuni in ah nang lo buang lampi dang om lo lam tel sitset ing. Aw, na vantung gam nuam ah, aw, na gupkhiatsa mite adingin ah na bawlsa vantung gam nuam mun tampi tak om lai hi leh, tua sungah kei ading mun khat beek, kiniamkhiat tak a kiu khat beek i ci phial zong. Pawlkhatte kiniamkhiat mahmah in a kiu khat beek ci se in. Tua zah lianga kiniamkhiat zong kul lo leuleu hi. Bang hang? Amah a um mite ading Pasian in ah ama lim le mel sun niang bawl in ah, amah tawh ukna aana nei khawm ding, amah tawh mang khawm ding ci. Amen. Tua hi ngak lala, ute naute. Tu laitak khawng a i et neute khawng maw, tu laitak a i ummawh khol lote, a kiu khat a tu khinkhiante cih khawng ahi zongin ah, thu ngenngente cih khawng ahi zongin ah, amah om muan a, a hih theih bang a citak tak a Pasian na semte, i theihpih khol lote, kei theihpih khol lo pawlkhatte pen vantung gam ah Pasian in ah mun hoih mun lian khawng na pia khinkhian thei, ute naute. Tua ahih manin ah pastor i ciang a mun lian zaw deuh cih om lo hi. Hih nu hih pa makai, pawlpi sungah makai a taltak deuh ciang, a pi deuh ciangin ah vantung gam zong pi deuh cih om lo hi. Cihtakna tungtawn in ah Pasian i hong koihna na, Pasian i hong piak i panmun ah citak tak a hanciam a i nasepna tungtawn in ah vantung ah mun hoih a ngah ding hi, ute naute. Pasian kammal in ci hi ven. Pasian kammal in ci hi ven. Vekpi a kibang ding na ci lo mawk hi. A tung tektek maw, tung tektek. Keimah in ah lampi ka hi hi ci. Thuman zong ka hi hi ci. Ute naute, America i muan mahmah golh guk cihte pawl, lappi latzu cihte pawl, na le muh cih peuhmah a om vet lo ding, i tuat pen tun thei ta vo, kumpi kiteelna i ci i ei bang lawh ding. Kidotdot zong kul nawn lo maw. Media khempeuh in ah langlek a gen. Media pawlkhat ua breaking news le pawlkhat ten ah a langkhat gen le a koi zaw kitel nawn le lutang na lutai ven. Kei bang hi maw ci khawl bawl phot. Kitel nawn lo. Kitel nawn lo. Tua ahih manin ah, ute naute, thuman i cih pen media tungtawn a koici thei nawn mawk ding. Thuman i cih pen mite tungtawn a koici thei nawn mawk ding. Mite in ah a zawn om man uh a, mite in ah amau lam langlek a kipau ta, mite in ah amau langlek a na sem ta. Koi zaw man, koi zaw tak cih kithei nawn lo. Leitung thuman thutak om nawn lo. Ute naute, gualzawh nop man, thuneih nop man, hamphatna ngah nop man in ah na mi khem ding ahih kei leh na khat peuhpeuh a man lo a gamtat ding haksa kisa nawn lo. Tuate sung panin ah Jesu in keimah in ah thuman ka hi ci. Amen. Jesu bek thuman hi, ute naute. Kong gen zel tak ciangin ah kiging khol het lo napi in Tu bang ka lungsim ah hong suak. ZCMF a Pasian nasep khuapih siate sung pan zong deihkaih Lai Siangtho a bulphuh tam mahmah hi. Tua a bauzak luh kal kong gen hi. Kei kom muanah khasia mahmah ka hi, khasia mahmah. Laigual khat a duh leh koici gelh nuam ci kitel mahmah hi ve. Moses a paupau le ken tel lua e a cih dan mah. A iang a siate tek pen tua bana i kicih dih lo hong hi thei sam loin i te tain. A hiang Pasian kammal pen za za khat a pom lo lam kitel lo mah, kitel lo mah. Tua man thuman cih om lo mawk hi, ute naute. Thuman cih om nawn lo mawk hi. Jesu in ta thuman a hong hilh pa hing, thuman a lam hong lak pa hing cih ciang zong hi lo. Kei mahmah thuman ka hi ci vo. Tua ahih man tua thuman a i nuntak theih, thuman i tel theih nading Jesu mahmah i neih kei leh thuman cih om nawn lo hi lo, ute naute. Tua Jesu i neih tak Jesu in ama kha tawh hong ciamteh in ah, tua Kha Siangtho i sungah hong gahkhia in, Kha Siangtho kidim semsem in ah, tua hi leh ei nuntakna thuman hong kilangkhia thei pan ding hi. Tua leh khuak tawh thuman cih peuhmah leitungah om nawn lo hi. A tawpna, a thumna le tawpna, nuntakna ka hi hi ci. Ute naute, Jesu in ah keimah in nuntakna ka hi hi. Dena gensa mah bangin ah nuntakna i ngah theih nading, nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah Jesu in ah kei va pai in ah note om nading mun bawl ning a cih pen, Jesu pen nungzuite kiang pan ah thakhat thu vantungah a lengto hi lo ve. Bang lampi hong tawn hiam cih leh Calvary singlamteh lampi hong tawn hi, ute naute. Calvary singlamteh tungah nang le kei mawhna tangin sihna hong thuakin, bawlsiatna hong thuakin, cilphihna hong thuakin, Pasian Tapa takpi pen thukhen zum ah a pai a om tak ciangin bang na ci, nang Pasian Tapa takpi na hih leh nang le nang kihonkhia in ah ko zong honkhia in ci hong. Nang Pasian Tapa ci na hiam? Messiah kici na hiam? Hi lo mahmah hi ciangah thuman gen ding pen hi mah ing ci leh hi thei napi in, nang na hong ci hi ci. Nong ci mah ve leh, nong ci khin mah ve leh ci. Kiniamkhiatna tak tawh singlamteh tungah kikhai si ding bek ngak a om lai takpi nung a kawk citak a kikawk in ah Pasian Tapa Jesu in hih thei lua hi ve. A vekpi a setkan khat ah vik thei lua. Ahi hang Pa i nasepna, Pa i ngimna a tangtun mateng a, aman eite om nading vantung gam nuam hong bawlsak kholh theih nading a lampi tawh pen Calvary singlamteh lampi hong tawn in ah, ute naute, a pang pan sisan hong luangin nang le kei tang dingin ah sihna hong thuak in, tua sisan manpha hangin ah tuni in ah nang le kei in ah vantung mite sak theih loh, Pasian teeltuam Israel mite i sak theih loh sisan la tuuno la in a sa thei ding hi, ute naute. Bangzah ta lungdam huai hiam? Tua i kisak theihpih ding khat om lailai sawn, om sawn lailai. Bangzah ta in ah lungdam huai hiam, ute naute? Tua nuntakna pen mimal sim sungah om in ah, tua nuntakna in ah kha nuntakna bek lo in ah tawntung nuntakna zong hi lai, ute naute. Tawmvei sung nuntakna hi lo in ah tawntung nuntakna hi lai hi. Tua tawntung nuntakna pen kua'n ngah ding hiam cih leh, den a i gen rapture a hong tun ma a kigingkholte in ah Jesu in ah eite om nadinga a hong bawlkholhna munah a tung dingte hi. Amen. Khatvei gen lai ding, a kigingkholte in ah Jesu in ah a mi siangthote om nadinga Pa kiangah Pa i omna a bawlkholhna munah a tung dingte hi. Mangpau gen se leng, those who received him have eternal life. Ute naute, tua Jesu a neite nuntak tawntungna ngah ding hi. I vekpi in a dingto in a worship team teng kai in a, ute naute, tua nuntak tawntungna i ngah nading in a, Tuuno sisan, Jesu sisan hang bek tawh eite nuntak tawntungna i ngah theihna tuni in a lungdam ko ding hang a, ute naute, leitung khuahunte en le hang, genkholhna khempeuh tangtung ta in a, a hun ding bekin sam lai-in, a ni ding, a nai ding bek a kithei nai lo ahi hi. Tua hun a ding in a na kigingkholhna hiam? Ka kigingkholhna hiam? Ute naute, leitung nopsakna, America nopsakna sauvei, sauvei kizang nawn lo kha mai ding hi. Leitung mun khempeuh ah pulnatna tung khin hi, ute naute. Tua manin tua Jesu sisan, tua Jesu sisan vangliatna, tua Jesu sisan nasepna bek in a, nang le kei i muansuan ahi hi. Phatna la sakhawm in a ki-apna nei ding hi hang. Manpha sisan, manpha sisan. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka tawldam, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan ua, kumpa pangpan pulkhia. Vantung nunna la in sa in, a manpha bel sisan. Amen. Mangngilh ngei nawn peuhmah ngei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialna tangin ka ta sisan ka muan. Aw lamdang hi tua sisan ua, kumpa pangpan pulkhia. Vantung nunna la in sa in, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo hiam tua zapi. Mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan ua, kumpa pangpan pulkhia. Vantung nunna la in sa in, a manpha bel si. A cimawh lungsim le pumpi, a cimawh lungsim le pumpi. Si ding a lungzong hi, a lungnuam takin kei ka si ding. Lungnuam takin Tua manpha sisan hang, tua manpha sisan hang. Oh, lamdang hi tua sisan luang, kum mahmah pan kum lian. Vantung dong a la in sa ding a van. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam, zo diam tua zah hi. Ahi hang manpha, ahi hang manpha sisan hi. Mawhna teng puakhia hi. Oh, lamdang hi tua sisan luang, kum mahmah pan kum lian. Vantung dong a la in sa ding a manpha bel si. A cimawh lungsim le pumpi, a cimawh lungsim le. Sanggam u le naute, i lungsim tawngtawn hang tuni Topa maipha zong khawm. Lung zong in lungnuam takin kei ka si ding. Nuam takin kei ka si ding. Tua manpha sisan hang. Amen. Oh, lamdang hi tua sisan luang, kum mahmah pan kum lian. Vantung dong a la in sa ding a man. Mawhna ka bawl tampi ka thei, khatvei sa lai ni aw. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zah hi. Hang manpha sisan hi. Mawhna teng puakhia hi. Oh, lamdang hi tua sisan luang, kum mahmah pan kum lian. Vantung dong a la in sa ding a manpha bel sisan. Sanggam, i mitte si in ah, i mitte si in, mi siangtho lak rapture tu mahmah i din laitakin hong tung hi leh nang lungmuanna na nei na hiam? Inn na tun ciang ngaihsun pan ning ci ken. Tu mahmah in ah lungmuanna na nei na hiam? Sanggam, tuni lungmuanna na nei nai kei leh, nang a dingin, kei a dingin ah i Pa Pasian i omna mun ah mun tampi tak om lai hi. Tua mun i tun theih nadingin Jesu in ah nang le kei tang dingin ah hong sepsak hi ding. Tua Jesu in lampi, tua Jesu in thuman hi a, tua Jesu in nuntak tawntungna ahi hi. Tua Jesu tu mahmah in na san leh Jesu in hong kamciam hi. Jesu in hong kamciam hi, ama kamciam na up leh na muan leh tuni in ah eite a ding hong bawlkholhsaksa vantung gam nuam tuni in ah amah khan ciat lungmuanna hong pia zo hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni na mawhnate Topa mai-ah kilu in, ki-ap in. Sanggam, nang adingin ah gupna ni hi tuni-in ah. Zu le sa tawh, teep le muam tawh, zongsatna tuamtuam tawh bangtan vei kidiah lai ding na hiam? Hih leitung nopsakna kum sau veipi mang zo nawn lo phial ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho genkholhna tangtung lo om nawn lo hi. Pa Pasian in a Tapa Jesu le vantung mite, nang le kei mi siangthote la dinga hong sawl ding bek om lai hi. Bang hanga hong pai nai lo hiam? Nang na mawhna kisik nai lo. Pa Pasian kiang zuan nai lo. Mi siangtho lak nang a dinga kigengen a ngaihsun kha lo hi teh, sanggam. Tua hang hi. Tuni-in ah Topa kiangah i tonpih ding khamangthang bangzah i tonpih ding om khin hiam? Topa adingin ah na nasepte na lung a kim nai hiam? Pasian gam ading, khamangthang adingin ah i thunget i lung a kim hiam? I sep i bawlnate, i piakkhiatnate, Topa min tawh na hoih i septe i lung a kim hiam, sanggam? Mi siangtho lak a sawt lo-in hong tung ding hi. A sawt lo-in tung ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Nang kong biak laitak. Kha Siangtho aw, ka mawhna hong kiphawksak in. Sa lai ding hi, ute naute. Kha Siangtho aw, ka mawhna hong kiphawksak in. Ka mawhna uh pan kisik in, nangmah kiang hong zuansak in. Tu mahmah nangmah mainawt ah hong kilui. Topa aw, nangmah lim le mel sunan hong bawl. Khat zong pe lo in ah, rapture mi siangtho lakna ka khel theihna ding in ah, ka mawh ka khelnate uh Topa aw, hong maisak in, nangmah ta ka suah theihna ding in ah lamdang nangmah lawhna ka kitangsam hi. Kha Siangtho aw, nang sem in, Kha Siangtho aw. Nang lo in ei thei kei uh. Ka suang lungtangte hong sadansak in. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Topa, nangman hong pai kik ciang khat zong pe lem lo in ah, laktohna ka kihel theihna ding un Topa aw, Kha Siangtho aw. ZCC Columbus pawlpi mi lian pen pan neu pen dong nang sem in. Nang sem in, Kha Siangtho, kong bel lai sangah nang kong muak uh hi. Oh, ka lungsimte uh khat vei hong lawng kik in. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang sem aw, Kha Siangtho. Topa nangman khat vei hong lawng kik in. Kha Siangtho aw, nang ngai ve, Kha Siangtho aw. Nang lo in ei thei kei ung ei, nang lo in ei thei kei ung ei. Suang banga khau lungsimte. Aw, Topa aw. Na vantung gam nuam kote adingin nong bawlsakna sungah khat zong pe lem lo in ah kong tung theihna dingin ah Topa, thu hong ngetsak in Topa, Kha Siangtho aw, nang sem in. Topa aw, nang hong ngai ung, nang ngai ung. Nangmah kiang zuan ung Topa. Aw, na gupkhiatna huang sungah khat zong pe lem lo in hong tun o Topa. Pawlpi sungah Topa Pasian nangmah gupkhiatna huang sungah hong tung nai lo kawm kha ko leh, Kha Siangtho aw, mimal khat ciat hong lawng in. Hong kikhelsak in, hong kisiksak ta in Topa. Kha Siangtho aw, nangmah nasepna tak kitangsam ung ei, Kha Siangtho aw. Nangman nang sem aw, nangman nang sem aw. Halleluiah, halleluiah. Nangman nang sem aw, Topa. Nangman na sem aw Topa. Topa aw, ka mawh ka khelhnate uh maisak in. Ka mawh ka khelhnate uh kisik in. Nangma kiang zuan siam kei. Halleluiah. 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 Ka siangtho aw hong ngai ung ei. Topa aw, lungdam ung ei. Ka siangtho aw hong ngai ung ei. Nang lo in a hi thei kei ung ei Topa. Ka siangtho aw hong tangsak. Nang lo in a hi thei kei ung ei Topa. Ka siangtho. Nangmah bek man a mihing lungsim hei thei. Topa aw, nangma kiang kong tun kim theih nading na hong sem in, tu mahmah na hong sem in Topa. Bang hang hiam cih leh nang nong pai kik ni ding a hun kithei lo. Kote in thei kei ung Topa, tua mah teitei ZCC Columbus pawlpi bup nangma kiang kong tun theih nading, na vantung gam nuam kong tun theih nading in a Topa. Topa aw, nangman na hong sem aw, nangman na hong sem. Leitung nate, leitung nopsaknate, neih le lam, silh le ten, inn le lo, mawtawte ka ken theih ding uh khat zong om kei Topa aw. Topa aw, hih leitung nate ka ken theih ding uh khat zong om kei. Tuate tawh buai loin leitung nopsaknate ka ken theih ding uh khat zong om kei Topa aw. Nangmah nong gupkhiatna huang sungah kong tun theih nading a lamdang Topa, nangmah Kha Siangtho bang le nang kipasak. Topa aw, lungdam ung ei. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itna om ngei lo. Amen. Halleluiah. Le gun teng hei zo lo. Pilna siamna bel zo lo. An piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itna om ngei lo. A om lo. Nong itna lamdang hi. Tua itna lungtang a kul. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna, itna nei lo hi. Uktuam nei lo hi. A kicing itna. Nong itna, manna nei lo hi, sanna nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian, hong it ung ei, hong ngai ung ei Topa. Itna ngaihna la sak ding, tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sukha om kei. Thu hoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong hun zo om kei. Amen. Tua itna nuntakna ka thahatna ka lametna hi. Nong itna, nong itna. Lungsim tawntawng nong itna. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Halleluiah, Topa, na tung lungdam ung ei. Nong it manin lungdam ung ei, Topa. Topa aw, nang hong it lua ung ei. Amen. Topa aw, nang hong ngai lua ung ei, Topa. Amen. Topa aw, nong gupkhiat manin lungdam ung ei. Praise the Lord. Amen. Nong hotkhiat manin lungdam ung ei. Amen. Na sisan manpha hangin lungdam ung ei. Amen. Damna nong piak manin lungdam ung ei. Amen. Gualzawhna lawhcinna nong piak manin lungdam ung ei. Amen. Topa lungdam ung ei. Lungdam ung cih lo buang, Topa, kong gen ding uh bangmah om kei. Bang hang hiam cih leh kote hih zawhna, kote hatna, kote kikep zawhna hang hi leh Topa khat zong suakta kei nung. Kote hanciam zawhna hang hi leh Topa na thuphate, kote hoihna hang hi leh na thuphate a sang ding kuamah kilamen kei ung ei. That's right. Kote pilna siamna hang hi leh Topa aw, nasep hoih nasep phate kuamah ngah zo kei nung ei. Kote thatang tawh zong ding hi leh hong Topa nong piak inn le lo mawtaw silh le te nek ding dawn dingte kicing takin a kuamah kilamen kei ung Topa. Nangmah nong itna hang bek hi Topa aw. Nangmah nong itna hang bek hi. Amen. Pa Pasian aw, nangma tuute kem dingin nong zang a, Amen. Na tuute khat zong pelem lo in ah, na mi siangthote om nading a na bawlkhol na vantung gam nuam ah khat zong pelem ka tun thei nading in ah, Kha Siangtho aw, ZCC Kulambat pawlpi sung na sem ta in. Amen. Kha Siangtho aw, nang kong kisam uh hi. Amen. Amen. Mi siangtho lak in ah, ZCC Kulambat pawlpi mi khempeuh tawh kisai hi. Gimna lianpi zong ZCC Kulambat pawlpi mi khempeuh tawh kisai hi, Topa. A thakin hong phawksak in, Topa aw. Nangmah nong pai kik ni ding nai mahmah ta in ah, nangmah mi siangtho lak in ah nong pai kik tak ciangin ah, pawlpi mi khat zong pelem lo in ah kong kihel thei nading in ah, Kha Siangtho aw, tu mahmah in ah lamdang na hong sem ta in. Gimna lianpi kum 7 sungah khat zong a kihel lo ding in ah, Jesu min tawh ka la uh hi. Khat zong a kisai lo ding Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Topa aw, tua sangin a manpha zaw leitungah bangmah om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh nong piak thupha, neih le lam, silh le ten, inn le lo, mawtawte, sum le paite, na vantung gam nuamah ka ken thei ding uh khat zong om kei. Gimna lianpi tung sungah om le om le uh, tuate nong gumkhia zo lo ding hi, Topa, tel mahmah uh. Tua ahih manin a hun om lai nangma kiangah ka mawhnate uh kisikin nangma kiang zuan thei dingin ah, Kha Siangtho aw, a lian pen pan neu pen dong nangman hong lawng ta in. Nangma kiang kong tun uh ciangin ah nong khapsa hi. Pahtawina kham lukhute zong nangma ading ka kipiak zawh zahzah ciat uh in ah, a ngah kim ciat uh in thupha hong pia lai ta uh, Topa, lungdam ngiat uh. Jesu min mah tawh ka la uh hi. Bang hang hiam cih leh na mi siangthote ading nong khapsa hi, Topa. Kote kicinna, kote kilawmna hang kei. Nangmah in nong kamciamsa hi pen tuate zong a la dingin ka kilawm, ka kisa uh hi, Topa. Nang kilawm nong sakna le a kilawm ka hi pah uh hi Topa aw. Halleluiah, halleluiah. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi Topa aw. Tangthangpi in ah nangmah tung lungdam kohna ahi zongin ah, a pute innkuan tung lungdam kohna ahi zongin ah, neih man hi lo nangmah hong itna tawh, pawlpi mite itna tawh hong lui nitak ankuangte ka umkhawm ding uh hi. A ne dawn mimal khat ciat cidamna, ludamna, thahatna hong ngah kimsak ciat ta in. Nangmah na ka sep zawh semsem nading hong hisak ta in Topa. Hong lonkhiatna nangman a thupha a henen a tatan na dim kik ta in. Kal khat sung tawntung nong kep mah ven lungdam uh. Ka maingat uh kal khat sung tawntung a khualzin gamvakna, nasep silbawlna, sangkahna, inn omna, vaksuk vaktona ka hihna khempeuh ah, kim le pam ah lihna launa tampi tak kawmkal ah nong gupkhiatsa mah bangin Topa nangman nong gupkhia lai ding na hih man lungdam thu ko kawm hi. Tu teng khempeuh na mainuai kong ngen uh hi Topa. Nangmah vangliatna, nangmah ompihna tawh nisim naisim in hong cing kem hong zawh topih lai ta in. Eite khempeuh ama i omna mun vantung gam nuam i tun theih nadingin, ama gelsa om mah bangin a tapa neisun Jesu haza het lo in ah eite a dinga hong sawl ahi. I Pa Pasian hong itna, hong hehpihna ahi zongin, Pa i sawl bangin khat zong nial het lo in ah singlamteh tungah nuntakna phaltakin kipiakkhiatna dongin eite a dingin hong kikham, a pang pan a sisan manpha hong luan in ah, tua sisan vangliatna phatna la hong sasak ahi i Topa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, i mawhnate kisikin Jesu hong umsak, hong sangsak, hong muangsak, Jesu kiang hong zuansak bek tham lo in ah, tuni ciang dong Pa kiangah hong thumsak den ahi Kha Siangtho nasepnate khempeuh eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.